humando o ang nagtumang kata nga na presensya ang Diyos. Nagtumang kata nga naigahom ang Diyos. So kung nagtumang ka nga naigahom ang Diyos, so gahuman ka sa imong kinabuhi o ang Diyos mo ay mudikta o mumando sa imong kinabuhi. Nga mahiuyon ka diha sa kamubuton sa Diyos o ang kanang destinasyon nga imong tinguha nga mao ang langit mga kaigsunan, imo na siyang makapot pinaagi sa paghalad o pagtukyan sa imong kinabuhi diha sa atong buhi nga Diyos. Kami mag-away ni. Dekas ang ito na subukan ko pa. Kuha ako niya. Saan mo rin muna sa ero? Hindi ko na ako ginoo. Basta ino ako. Nag-apo ko na siguro sila. Ay, busukol dito ka ako sana. Apak ko ang iya. Sila may pas. Kay, alin doon kayo na ako. Galit ka po doon sa ginoo. Hindi, wala siyang doon. Okay. So, sa atong kinabuhi ko, isip magtiayon, magpasalamat po ko ni magtiayon nga kanang dili bitaw moingon nga parikamot og imo kay iyahay na patag kaluwasan. So, ang magtiayon gyud gikinahanglan bisan pa dili sa magtiayon. Bisan sa atong itig kataong, naagid tay paningkamot sa atong kagalingon nga siya pod makauban nato sa langit. Okay. So kay langit po na ato ang gihisgutan mga kaigsunan. Ang akong pahinumdum mga kaigsunan basahon nimo sa Roma 12:1 nga aron na makabot nato ang atong destinasyon nga mao ang langit, gikinahanglan gyud nato nga ang pagtugyan sa atong kinabuhi isip balaan na diha atubangan sa atong buhi nga Dios. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Praise God, daghang kayong salamat no sa pagtulunan nga atong nabati ning kabuntagon. Nindot kayo ang mensahe nga ipabot diri kanato nga mga pahinumdum kay isip kita mga Dios nun dili kita wala ta ma-excuse sa mga kanang mga pagsulay sa kinabuhi mo na nga magkinabuhi lamang kita nga Dios nun maningkamot manaingon nga paningkamot sabtang buhi pa ta maningkamot gyud ta kay dili man pud ta undangan sa tong kaaway lagi pero pinagi sa tabang sa Dios o pinagi sa atong dako nga pagtuo diya sa atong buhi nga Dios ang atong pagka-Dios nun atong gining ikanunay nga kinabuhion samtang nga pataling kalibutan. Amen. Praise the Lord. O alang sa pagkabiyabi manindog ta maglinaman manuhay ta welcome kitang tanan diya kauban ang presensya sa atong buhi nga Dios ning kabuntagon sa atong mga pagsimba ato siyang pasinugan mo pasalamatan lamanuha kanay nasa imong tapat sa imong likod sa tangamito na nalipay kong dako kay ikaw aniya. Amen. Hallelujah. Yan. Nalipay kong dako kay ikaw aniya. Nalipay kong dako kay makauban sa ta. Nalipay kong dako kay ikaw bisimba. Isuot ko mo sa kanan. Nalipay kong dako. Nalipay kong dako kay ikaw aniya. Nalipay sa ta. Nalipay kong dako kay ikaw bisimba. Isuot ko sa kanan. Kanin ko mo simba. Kanin ko mo basta. Ang talang anak sa Diyos. Adonai panagiyusan. Panabingkil kalipatan. Kahariun sang luma. Dawata ang akong mo. Isuon ko mo
salamat nga niya na po si Brother EJ kauban na to karon sa pilang kabulan nga wala na to siya nakauban karon niya nasa siya kauban na to. Akong may hatag ang panahon sa mga dumala ning kabuntagon. Praise God, Megson, magbuntag sa tanan. Ready na ba ang tanan na magaday kung kasimba sa tungkuhin nga Diyos? Amen. Hallelujah. So atong iandam yun ang atong mga kinabuhi no sa matagadlaw sa pagday kung pagsimba sa tungkuhin nga Diyos. Okay, alang sa pagsugod atong awiton, ikaw ang kusog. Yes, Lord. Kalibay o
1 hangtod sa 5. Pwede ka mumusunod sa hilom lamang. Awiting nga malipayon ang Ginoo, tibuok kalibutan. Simbahang Ginoo, uban ang kalipay, o panuol kamo kaniya, uban ang malipayong mga awit. Ilha nga Diyos ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato o kita iyaha. Kita iyang katawhan o iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo o pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan o dayga siya didto. Pasalamati o dayga siya. Ang Ginoo maayo, mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Daygo nato ang Dios. Akong gihangyo si Pastor Samuel alang sa opening prayer. Gusto kami alas pagmaya o pagdaig di kanina mga langit ka sa kanamo Lord pangorasa na ikaw sa mga tubangan nagawan ka namo nagahatag ka namo pagkong karing grasis kasaptan ka palayon Diyos pagpakalagad ka nimo amo kayong malauman amo kayong mamutang sa mong singkasim na una gamabot kami o kay amon may uban kami ganas usap ka mga orasa Ginoo palayon na mo ang mulaton Diyos ang tanapa kami nilikutan na mo para iusak diya sa mga magdaig o mga simbang sa karong orasa Ginoo isalig na kaukaran kanimo ang tanan nga mulaton